Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх художникӗ Миша Григорян 75 ҫул тултарчӗ. Ҫур ӗмӗр ытла Чӑваш Енре пурӑнакан эрмен ывӑлӗ ҫавра ҫулне халалланӑ курав уҫма хатӗрленет. Ҫавна май пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑрӑ ӑстин ӳнер лаҫҫинче пулса унӑн ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Миша Григорянӑн тӗлӗнмелле шӑпа. Ереванти ӳнер училищинчен вӗренсе тухнӑ эрмен ачи Ленинградра чӑваш хӗрӗпе паллашать те ҫитмӗлмӗш ҫулта Шупашкара куҫса килет. Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика институчӗн ӳнерпе графика факультетӗнче аслӑ пӗлӳ илет, чӑваш ҫӗрӗпе халӑхне юратса ҫӗршер ӳкерчӗк ҫырать. Кайран вӑл чылай ҫул студентсене ӳнерӗн асамлӑ тӗнчине уҫма вӗрентнӗ. Ҫак аслӑ шкулӑн хисеплӗ профессорӗ, чӑваш халӑх художникӗ халӗ те ҫамрӑксемпе пленэрсене ҫӳрет. Туптаннӑ ӑсталӑха тепӗр ӑрӑва парассине Миша Григорян хӑйӗн тивӗҫӗ тесе шутлать. Эпир те пӗрле унпа ӗҫлетпӗр те тепӗр чухне ӑна пулӑшатпӑр. Яланах курса тунӑ картинӑсене вӑл ӗҫре те тӑвать ӗҫӗсене, мастерскойӗнче те ӗҫлет. Ӑна вара студентсем курсассӑн мӗнле тунине, мӗнле ӗҫленине, мӗнле сӑрсампа хутӑштарса тунине ҫав веҫ курӑнса пырать те студентсем ӑна лайӑхрах ӑнланса пыраҫ. Пӗр енчен каласассӑн, тепӗр енчен вӑл студентсемпе калаҫ чухне вӗсене вӑл шутлама вӗрентет, пурнӑҫ мӗнле ӑнланмаллине. Миша Григорян Людмила мӑшӑрӗпе художник-модельерпа ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Сусанна ашшӗпе амӑшӗн ҫулне суйласа илнӗ. Кукашшӗ ҫулне тесен те йӑнӑш мар. Миша Гришевичӑн хуняшшӗ те Азарий Соловьев ӳнерҫӗ пулнӑ. Сусанна мӑнукӗ ҫырнӑ портрет ӗҫ лаҫҫинчи сумлӑ вырӑнта. Наци библиотекинче курав залне кайсассӑн мана калаҫҫӗ, Тургай, кайса пӑх-ха унта сан портрету ҫакӑнса тӑрать теҫҫӗ. Эп калап, пулма пултараймасть. Кайса пӑхатӑп та ҫак портрет. Вот, авторӗ Сусанна Григорян. Хӑй те питӗ пултаруллӑ, хӗрӗ те Сусанна та питӗ пултаруллӑ. Тӗрӗс каларӑм, Валерий. Сусанна пирӗн факультет пирсе художественный графический тепре вара, да? Ҫавӑнта вӗренчӗ, пит чаплӑ вӗренчӗ вӑл. Сӑнару вара питӗ чипер, сана майлӑ кунта пӑхсассӑн чӑваш халӑх поэчӗ тенине ӗненмелле пулать. Тавах. Тулӑ-сӑртлӑ тӑван Армени ҫӗршывне ялан чун варринче савса усракан ӳнерҫӗ ҫемйипе яланлӑха тӗпленнӗ Чӑваш Енре хӑйӗн Айӑстанӗпе нумай пӗрпеклӗх курать. Чӑвашсем эрменсем евӗрех хӑйсен историпе культурине, йӑли-йӗркине хисеплеме пӗлеҫҫӗ. Тӗнче цивилизацине ҫакӑн йышши авалхи халӑхсем тунӑ, тет Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ. Университетра вӗрентнӗ чухне Миша Гришевич Аслӑ шкул наци кадрӗсем хатӗрлес тӗллевпе пайласа панӑран республикӑн кӑнтӑр енӗнчен килнӗ студентсене хӑй хӳттине илнӗ. Ҫавӑнпах-тӑр вӑл Каҫал тӑрӑхне тӑван районӗ тесе шутлать. Унта ҫынсем чӑвашла пупленине итлетӗп те калаҫӑвӗ юрланӑ пек хитре юхса пырать. Ҫапла пултӑр тесен ачасемпе ӗҫлемелле вӗт, тӑрӑшмалла, пуррине упрамалла, тӑнпа воспитани памалла, тет те эрмен ывӑлӗ, унпа тӑхтамасӑр килӗшетӗн. Комсомольскисен Кӗтне ентешлӗхӗ патриот чунлӑ сӑр ӑстине хӑйӗн канашӗн хисеплӗ пайташӗ пулма йышӑннӑ. Вӗсем чылай пархатарлӑ ӗҫе пӗрле пикенеҫҫӗ. Нумай-нумай ҫул хушши вӑй-халне, сывлӑхне шеллемесӗр тӑрӑшса чӑваш культурине ҫӗклекен ҫын пулса тӑчӗ. Ман шутпа, кун пек ҫын Тутарстанра та ҫуккӑ, Пушкӑртстанра та ҫуккӑ, Мускавра та ҫуккӑ. Тав Турра, Миша Гришевич, Миша Григорян Шупашкара килсессӗн кунтан каялла тухса кайманшӑн. Пӗтӗм пурнӑҫне чӑваш халӑхӗпе, Чӑваш Республикипе тата чӑваш культурипе ҫыхӑнтарнӑшӑн. Григорянӑн портрет йышлӑ. Хайлавсенче чӑвашсен хисеплӗ ҫыннисене, сумлӑ ватӑсемпе хӳхӗм хӗрсене эпир эрмен куҫӗпе пӑхнипе урӑхларах та куратпӑр. Курав йыхравӗсем ҫинче чечексем. Дачӑра кӳршӗ хӗрарӑмӗсем ун валли ятарласа тӗрлӗ ҫеҫке ҫитӗнтереҫҫӗ. Натюрмортсем уйрӑм курав уҫмалӑхах нумайланса кайнӑ. Художникӑн кашни пирӗ ҫинче чӑвашӑн тӗсне, паллине уйӑрса илетӗн. Пире чӑвашсене пурнӑҫне, хӗлне ӳкерсе вӑл юлать вот ӗмӗр-ӗмӗрӗпе ҫӗршер ҫул кайран кунта хӑвна ху туян лайӑх тем те пӗр тӑвас килет, вӑй кӗрет. Эп кунта тӑршшӗпех пулап, килеп. Вот. Унӑн картинисем мана питӗ килӗшеҫҫӗ, питӗ килӗшеҫҫӗ. Килте те ман унӑн вот тӑватӑ картини ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Чӑвашшӑн питӗ пысӑк усӑ кӳрет. Питӗ пысӑк ҫын вӑл. Ӑна эпир армян тесе шутламастпӑр, эпир ӑна шутлатпӑр чӑваш тесе, хамӑрӑн ҫын тесе. Эрмен пулса ҫуралнӑ пулсан ман чӑн-чӑн эрмен пулса пурӑнмалла тесе шутлать Миша Григорян. Чӑвашсене сӑнатӑп та, вӗсем те кирек ӑҫта пурӑнсан та тӑванлӑха мала хураҫҫӗ, чӑвашлӑха хисеп туса упрама тӑрӑшаҫҫӗ вӗт-ха, тет сумлӑ художник. Вӑл картинисене анчах мар, куравӗсене те чӑвашла ят парать, пирӗннисене ҫапла тӗслӗх кӑтартать. Вӑрман хӗрне ҫитсессӗн чӑрӑлсемле ласрака. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дмитрий Макаров.